Dakemingna na·simang sakantikon ia angni Jibasi YouTube channel-ona rimchaksotaienga. Dake ia salni bako anga gital video ge·sako tariatenga. Ian sam bipang pangsani gimin na·simangni uina skie sing·atenggipako anga ia somoini bako ia angni channel-o watatenga. Dake na·simang jejerangan iako ma·sina skie sing·atachim na·simang niangpachina na·simango mol·mola. Dake am·atgipa nasan ong·aija, dake gital manderangba iako nie nike ma·sie ra·pachina na·simango mol·molatenga. Dake an·ching da·o video-ona re·na, dake na·simang ia angni tariatgipa video-ko namaiba namjaiba chakchike ba bon·e niangpachina na·simango mol·molatenga. Dakeming an·ching da·o video-ona re·namo. Hai. Ia me·mang katchi na·simangni nina nikna am·enggipa iako anga da·o na·simangna mesokatenga. Ia name nibo tale tale. Ia me·mang katchi dal·gipani ia ne. Ia bijakrangko jong·cha, jong·sreng. Ma·sijabama. Ia bite bibal balbangjok, ia, ia. Ia me·mang katchi dal·gipa ne. Ia. Bibal ba·engjok ian daka bibal chong·a ia, ia. Ia chongipa ia. Ia chongipa daka ia. Ia me·mang katchi chongipa ia. Ianiko maina sakkala anga iako na·simangna ka·mao adita talataniko daken. Iako maina jakkala ine sing·atgiparang donga. Iani gimin ia somoio anga video-ko na·simangna tariatenga ian. Name nie ra·bo nikja rongtalja ingen ia. Bijak bibal daka ia, bibal ba·engjok bite ru·a ru·a dake nangan dake ia, pangplek dake. Ia ja·pang ia. Anga na·simangna ia me·mang katchi bipangko da·si mesokata, da·oba ia bipangni sambaon dongenga ia. Ia. Ianon da·alde video tarie kam·enga, dakemingna ia me·mang katchikoara maina jakkala, maina iako on·a, niming sing·atgiparang baditaba sak donga, iako anga da·o adita talataniko daknaima. Ia me·mang katchikode bang·a sanirangnan jakkalna gita man·amo, indake mongsongbate iako maina chupal aro nabi dakgiparangna jakkala, nikode nojol, iarangna jakkala, nojol sanirangna, aro indake cancer-naba ra·a iakode, cancer-naba ra·ani iakone. Aro indake gallstone ong·giparangna, indake okningo ro·ong dake topi sagiparangnaba iako ra·chapna gita man·ane. Dakemingna adita sanirangko anga na·simangna aganatengjok ian. Ina aro ina batiba ra·na man·amo. Jakkalaniko man·a, indake iako ming 15 dakerang sanirangna jakkalchapna man·a, indake da·o anga mingbri mingbongakosan aganatenga, pil·e aganataina iakon nojol sagipana ra·a, chupal sagipana ra·a, aro nabi sagipana ra·a, aro indake cancer ba gallstone ian dakgiparangna iako jakkalna gita man·amo. Dakemingna ia somoini bako anga na·simangna iako bang·gija mesoketasan ong·a. Iako uina skie maimaina jakkalna nanga, maimaina ra·achim ine sing·atgiparang adita sakrang dongani gimin ia somoini bako na·simangna ia video-ko tariatenga. Dake na·simangni chakchike nisoanina mitela, dake na·simang namnika ong·ode like aro share aro angni Jibasi YouTube channel-ko na·simang subscribe ka·atpachina na·simango mol·molengamo, dake subscribe ka·emingna bell icon ba kantirong dakgipako sikdepatpachina aro uni ja·mano all ine sea nagatgen, iakoba sikdepatchina, ian Iako sikdepata ong·ode na·simangna ta·rake notification sokanggenmo. Dake na·simangni chakchikbe nisoanina mitelchongmota, dake na·simang sakantikon ia video, gital video donga, taria tariakujana kingking na·simang sakantikon bye bye mo.